Langmawo omo haiborno nango ani jota problem no bujinai. Langmawo omo haiborno nango ani bukhabai tongfru ani bukhano metebnai. Langmawo omo haiborno nango mokol ni mukti yori tongfru mukti hunai. Langmawo omo haiborno nango ano hamsama kuplung rinai. Nangi ang mungsha rang puisha ganang borok ano tongthugriwi bike gari kawi berarinani. Ang nango nini maya nini hamjakma joto problem bono ano solve khainai. Nango ang thesang ni hamjakma nini. Ang bike gari kawi gorokma bai khushingya. Jesek lama kolok kunike yago yagrombai himke siani khushi. Ani nangokma sudu mongninyo kaisa nini hamjakma te kaisa nini maya.